Nje. Oh, naleza lentlungu mawedini lapha engqeleni kwiphondo leMpuma Koloni engqeleni kwilali yaseMphimbo apho ndizalwa khona. Siyayazi namhlanje uba yimini enkulu. IKaizer Chiefs idibana futhi neSimba. And namhlanje obethwe ibhluko egcwala umoya. We are not ready ke singamakhosi uba sohlukane nalento. Sibonile umzomnyama izolo amazimba ayaphalala. Namhlanje singamakhosi fanele sibuyise isidima seSouth Africa kwiitimu zangasemantla weAfrika. Namhlanje ndithi kule ntombi yandizalayo ibambe ingajiki. IKaizer Chiefs lelona themba apha eSouth Africa. Without Kaizer Chiefs ngesesiphalele kweli lizwe. So ndithi ayibambe engajiki. Iba ayikho enye itimu eyawuze replace iKaizer Chiefs eSouth Africa. Makahlale ebambile, baguqe bathandaze noko bayamameleka kuThixo. Bathi Thixo sikelela iKaizer Chiefs. Thixo iChiefs mayihambe ihambe iyongena kwifinal yeCAF. Yeke kanjalo. Siyabona. Engawakhohlwa lamagama. Unozala lo likhosi for life. Asijiki. Sawufela kuyo iKaizer Chiefs. Oh.